Мин оту бэйэм идэбинэн тугу үөрэтэбин, хир ньуурун үөрэтэбин. Хайдах уларыйарын. Ону булан билигин буллаҕына улахан проблематын ити һылыйы климат һылыйытын проблематын наһаа улаханнык турар билигин. Ону буллаҕына ити онно буллаҕына оттон оҕустаран ити биһиги туох ирбэт тоҥ элбэх муустаах сирдэригэр элбэхтик үлэлии сатыыбыт. Ону буллаҕына тоҕо диэтэххинэ ити хирынаа муус түргэнник реакциялыыр, түргэнник инньэ гынан бу ирбэт тоҥ төһө төһө күүскэ ирии иирэрэ ол итиннэ көстөн кэлэр. Ол аата буллаҕына оччоҕо буллаҕына бу биһиги глобальное потепление ити индикаторын курдук көрөбүт. Төһө төһө түргэнник сир дойду алдьанарын кээһэнэрин ол иһин итинник сирдэргэ үлэлиибит. Ону буллаан оттон һыырдаах диэн оттон мерзлотоведтергэ улаханнык биллэр сир. Тоҕо диэтэххинэ улахан учуонайдар үлэлээбиттэрэ. Элбэх учуонай аан дойдуттан кэлэн ити эһиги сиргитин дойдугутун барытын көрөн, үөрэтэн барбыттара. Ону буллан оттон, конечно, итинник сиргэ үлэлииргэ үчүгэй баа буоллаҕа ити. Тоҕо диэтэххинэ, туох базовай характеристикалар бааллар мерзлота киэннэрэ. Уонна буллаҕына ити эрдэ үөрэтиллибитэ температурата хайдаҕа, мууһа хайдаҕа барыта биллэр. Инньэ гынан буллаҕына билигин буллаҕына биһиги основной туохпутун упорбутун барытын буллаҕына туохха туохтуубут ити билигин уларыйыы боппуруоһугар хайдах уларыйар ыйдын. Ол хитиһин туохтуубут ону буллаҕына мин аан бастаан һыырдаах эбэтигэр 1991 сыллаахха кэлбитим үлэлии. Ол хаҕана буллаҕына били бу добуот тутуута диэн баар бара турар дьэ итиннэ изыскание буолбута. Ити изысканияҕа үлэлэспитим. Онно була Кыыс Хаҥаҕа итиннэ фермаҕа итиннэ олордубуттара. Һырдаахтар, Һырдаах администрацията онно буоллаҕына итиннэ олорон үлэлээбиппит. Ону буоллаҕына туттан ол сылдьан ото көрдөҕүм дии. Бу маннык Һырдаахха Һырдаах вообще ити бэйэтин сирэ дойдута кыраһыабайа да бэрдинэн уонна буоллаҕына бу биһиги үөрэтэр ити туохпут объектарбыт олох наһаа чаҕылхайдар. Муус буоллаҕына сир аннынааҕы муус ити күөллэр биэрэктэригэр постоянно таххар бириэмэт бириэмэни таххар бириэмэннэн таххар хөптө итиннэ буоллаҕына ити итини буоллаҕына мин көрдөҕүм да оннук хөптө онтон буоллаҕына дьэ атын проектор эҥин кэлбиттэригэр ити ирбэт тоҥу үөрэтии эй тугу глобальное потеплениены үөрэтии эҥин кэлбитигэр итиннэ конечно мин итини өйдүү көрөн хаалбыппын оттон онно үлэлиир буоллаҕым ити аны буоллаҕына ити үлэлээһиммитигэр буоллаҕына элбэх омуктары кытта үлэлиибит Араас омук барыта кэлэр, аан дойду ити ирбэт тоҥу үөрэтэр омуктара бүтүннүү кэлэллэр, немецтэр даҕаны, американецтар, французтар, дьоппуоннар, кэриэйдэр. Ону буоллаҕына ити ол бииргэ үлэлиир дьоннорбун отон быыс буллум даҕаны постоянно илдьэ илдьэ Һырдаахха тэбэһэ таарыйа сатыыбын. Тоҕо диэтэххинэ это һырдаах эһиги ото көрөн хаалаҥҥа тулу үөрэнэн хаалбыккыт буолуо. Һырдаах үлэ олохтоохторо. Ото бил биһиэхэ быллаан эти вообще олох хаамай дьэ үөрэтэр туохпут объекпыт Уонна булан наһаа үчүгдүк көстөр ол объект. Ол иһин буллан итиннэ биһиги өссө да үөрэтэрбит буолуо. Тоҕо диэтэххинэ үөрэх диэн орто үөрэх буоллаҕа хайдах да бүтэн хаалбат. Ону буллаҕына халкы бара туруохпут. Аны буллаҕына ити билигин буллаҕына оскуола директорын кытта кэпсэтэммит Диана Ивановнаны кытта кэпсэтэммит ити оҕолору кыттыһыннараары сылдьабыт. Ону буллаан ити үс тэрилтэ буолан Францияттан Арси диэн университет бу биһиги ирбэт тоҥу чинчийэр институт уонна ити Һырдаах оскуолата. Ону буллаан ити үлэбитин ити хайысхаҕа үлэлиэ этибит диэммит ити Оту бастакы кэпсэтиитин оҥорбуппут. Ону буллаҕына ити. Билигин буоллаҕына иһин итинник направление буоллаҕына оттон олохтоох оҕолору кытыннаран бииргэ үлэлиир курдук туохтаары үлэлээри сылдьабыт. Уонна биһиги үлэбит диэн туох аҥаардас биир сиргэ сытан үлэлээһин диэн буолбатах, оттон сылдьар сирбит киэҥ. Ол гынан баран оттон мин практически сыырдаахха сылдьыбатах хайыным диэх уох буолуо. Уонна буолан ити сыырдаах эбэтэрэ диэн буолбатах, итиннэ биһигини интириэһиргэтэр объектар элбэхтэр. Ол курдук ити сыырдаах ханытын да кыччымаҕа сылдьабыт. Кыччымаҕа улаханнык үлэлиибит. Итиннэ тугун ити күөл күөл күөлтэн түһэригэр ити үрэхтэригэр эҥин ити мерзлотнай условията хайдах буоларын таххар барарын хайдах уларыйарын итини үөрэтэбит уонна буоллаҕына бэйэбит буоллаҕына ити ол һылыйыы хайдах дьайарын оттон бүтүннүү хаха иһэригэр бүтүннүү үөрэтэбит итини үөрэтэ сылдьабыт уонна хаамай үчүгэй диэн ити сырдаахха буоллаҕына биһиги тугу үөрэтэбит былыргы климат хайдах этэй диэн ити муус ити туох алаас быарыгар ити быстыбыт сиригэр муус таххыбытыттан онно ити образецтары ыламмыт төһө углекислай гаастааҕый, төһө метаннааҕый эҥин диэн ити үөрэтэммит, ити тугун палеоклимат диэн үөрэтэбит. Ити холобур 20 тыһыынча сылын ырааттыгар, 30 тыһыынча сылын ырааттыгар хайдах климаттаах этэй, ити бу холобур ити дьапталҕалар үөскүүллэригэр диэн. Ити буоллан итиннэ олох биһиэхэ ити элбэх информацияны биэрэр. Ити ол иһин, конечно, аны буоллаҕына туохпутун хир термокарстен баар термоабразия диэн ити процесстар бараллар. Хир алдьаныыта. Хир алдьаныыта ити хайда темпалаахтык барарын эмиэ үөрэтэбит. Итини үөрэтэрбитигэр оттон космическай хинимэктэринэн үөрэтэбит. Былыргы ити аэросъемка хинимэктэринэн үөрэтэбит. Тух миэтэттэрбит элбэхтэр, миэтэттэр элбэхтэр. Аны буоллаҕына ити ол дьайарын температураҕа хайдах дьайарын, деградация хайдах барар дьайарын барарын ити барытын үөрэтэбит. Онно буоллаҕына итини үөрэтэммит билигин буоллаҕына тоҕо итини биир сиргэ итинник ити үчүгэй объект диэммит үөрэтэбит. Аны ити объект буоллаҕына туох ити үөрэппиппит буоллар туохха тарҕаныахтаах. Бүтүннүү Саха сиригэр, ити муустаах сирдэргэ, аны буоллаҕына бүтүннүү ити Евразия континенын тугар Кирилл зонатыгар аны ону таһынан буолан ити американецтардыын, немецтэрдиин, французтардыын кыттыһаммыт аан дойду итинник сирдэрин эмиэ үөрэтэбит. Ити туохтаах муустаах сирдэр. Сир аннынааҕы муустаах сирдэри үөрэтэбит. Ол реакциятын ыныраа өттүн американецтар холобур ити Алясканы үөрэтэллэр, канадецтар Канаданы үөрэтэллэр. Дьон инньэ гынан биһи буоллар бу өттүн үөрэтэбит, хаха сирин өттүн. Инньэ гынан кыттыһаммыт ити уопсай хартыынатын таһаара сатыыбыт. Аан дойду, аан дойду ирбэт тоҥо бу потеплениеҕа хайдах реакциялыыр ийтэн. Дьайыыта. Да, дьайыыта хайдах ийтэн. Тону дьайыытын көрдөхпүтүнэ буллан ити кэлин хас ыстатыйалар таҕыстылар. Олор буллан олор көрдөрөллөрүнэн буллаҕына аан дойдугуттан һылыйыы дьайыыта ханнара күүскэ барар, ханнара арыы кыратык барар. Только буллаҕына бу биһиги сирбитигэр дойдубутугар оттон улахан оҕус буолуо дуу дии саныыбын. Итинник. Туохтан? Оттон итиннэ буллаҕына бастакытынан буллаҕына туох атын сиргэ буллаҕына дьон дьон аҕыйах мерзлоталаах сиргэ почти почти уохтуохха сөп олорор олорор олохтоон олорор ото буллаҕына биһиги олохтоон олоробут ону буллаҕына ити биир куһаҕана диэн ити куһаҕана диэн буолуо да оттон биһиги ити маннык внимание уурбаппыт биһиги антропогеннай воздействие диэн бар буоллаҕа киһи дьайыыта. Ити, ити дьайыыбытын биһиги буоллаҕына урукку курдук потепление хуоҕун курдук өйдүүбүт, саныыбыт. Тугу эмэ гыннахпытына туох да буола хуоҕа диэбит. Онтон буоллаҕына холобур ойууру кэттибит, тугу эрэ сыыһа тутуннубут, сири алдьаттыбыт, эҥин сөп оччоҕо буоллаҕына ити бүтүннүү быллар буолан хааларын онто бары көрө сылдьабыт. Киһи барыта көрөр. Ити тоҕо итинник буоларый диэни биһиги буоллаҕына бу оройбутугар оҕустаран ити өйдүү да сатаабаппыт. Ону буоллаҕына ити буоллаҕына основном бу билигин итии кэмигэр буоллаҕына киһи дьайыыта. Киһи дьайыыта наһаа улахан оруоллаах этиннэ. Ол иһин буоллаҕына итиннэ оттон үөрэтэ сатыыбыт биһиги ото үөрэ ону Мин көрөрбүнэн буолан үөрэтэрбитигэр буоллаҕына туох ити просветительскай диэн буоллаҕа дьэ образовательнай өптө итини тоҕо итинник буоларын тоҕо итинник хир дойду алдьаныыта барарын эҥин итини биһиги оттон биллэриэхтээх дьоҥҥо биллэрэ сатыахтаахпыт биллэриэхтээхпит а так научнай литература элбэх буоллаҕа дии Ол научнай литератураны буллаҕына киһи барыта аахпат. Киһи барыта аахпат, ону буллаҕына то итиннэ ити научно-популярнай эҥин туохтар ити передачалар эҥин элбэхтэр телевизорга это биһи выступайда сатыыбыт араадьыйаҕа даҕаны. Уонна булан самое главное это туох наада. Ити процесстар тоҕо баралларын эҥин оттон дьоҥҥо өйдөтөр кыра оҕус буклеттар да кинигэлэр да наадалара буолуо диэн. Короче, ити итинник направлениелаах үлэлиһиччэбит.